Tanyoe ureuëng nyang tamutang péng bak gob, ka troh watée bayeue utang, hana tabayeue péng teuna, nyan desya setiap hari. Mas'alatun, idza waqa'a fi yadihi malun min yadi sultan, qala qaumun yarudduhu ila sultan, fahuwa khairum min ay yatasaddaqa bihi, wakhtaral mahasibi dzalika. Wa qala qaumun yatasaddaqu bihi idza alima anna sultana la yarudduhu ilal malik. Wal mukhtaru annahu idza alima min adati sultan annahu la yarudduhu ila malikihi falyatasaddaq an malikihi, fahuwa khairun lil malik min ay yarudda ila sultan, in kana lahu malikun muayyanun, wa in lam yakul lahu laka muayyanun fahuwa malun dha'i', wa yakunu haqqul muslimina, wa yakunu haqqal muslimina, wa hadza dhahirun. Fa idza waqa'a fi yadihi min mirasi wa lam yata'ahhad huwa bil akhdhi minas sultani, fa innahu syabihun bil luqtati allati. Hana deuh nyan. Aisa an ma'rifati sahibiha, iz lahu ay yatasaddaqa bihi anil malik, walakin lahu ay yatamallakahu fil luqtati, wa in kana ghaniyan, wa hadhihi la yatamallaku illa idza kana faqiran. Artinya, suatu masalah, ini suatu masalah, apabila jatuh di dalam tangan seseorang harta daripada tangan sultan yang zalim, maka kata setengah kaum harus mengembalikan akan dia kepada sultan itu, maka yaitu terlebih baik daripada bahwa mensedekahkan dengan dia, dan memilih oleh mahasibi akan perkataan yang demikian itu. Dan kata setengah kaum mensedekahkan akan dia itu terlebih baik daripada mengembalikan akan dia kepada sultan, apabila diketahui bahwa sultan itu tiada mengembalikan akan harta itu kepada orang yang empunya hartanya. Jadi, surah nyang kana dilikot, apabila lé geutanyoe kana lam jaroe geutanyoe harta nyang hareuem, sedangkan lé geutanyoe ingin bertaubat, cara jih kiban? Cara nyang pertama, meunyoe harta nyan taturi po, maka tajak keumbalikan keupada po. Watée tamukat jameun na tapeungeut ureuëng. Watée saát lé geutanyoe lam udeb-udeb hari-hari geutanyoe uroe tacok harta-harta gob, dudoe ka ingin geutanyoe untuk bertobat. Maka meunyoe na po, geuyue keumbalikan keupada po, geuyue ingat-ingat dumna ka harta gob nyang ka peureunah tanyoe cok. Meunyoe hana lé po asli, na waréh, geuyue keumbalikan keupada waréh. Hana taturi lé, cukôp le ka. Bagian lé geutanyoe korupsi. Tacok ata ureuëng ramé, ho taneuk keumbalikan lom. Dan padum sapoe han taingat lé. Nyan meunyoe reuncana untuk bertaubat, jalan keuluar jih bahwa dumna harta ureuëng laén nyang ka tacok tapeurgunakan bak teumpat-teumpat umum. Tajok keu meulasah, tajok keu masjid, tajok keu pesantren, tajok keu ureuëng gasien. Jeuet ata nyan. Nyan barô glah geutanyoe daripada desya. Tapi seulama hana tajok nyan, seulama harta ureuëng laén nyan na sajan geutanyoe, nyan tanyoe lam sabe-sabe desya. Teungoh-teungoh teudosa. Tapajoh makanan ateueh teumpat gob, dosa. Sampoe maté geutanyoe ipakèk lom lé keuturonan-keuturonan geutanyoe nyan lam kuburan tanyoe na saham. Ilée siksaan nyan ilée gara-gara aneuëk geutanyoe na keuneubah ata geutanyoe, tapi keuneubah barang nyang hareuem. Maka brat ata nyan, ka sangat geuanjurkan nyan, sigohlom maté geutanyoe nyan bék na harta gob nyang takeubah keu aneuëk cucoe geutanyoe, tobat geutanyoe. Ya. Iban? Ya. Apabila péng nyang tacue ka abéh nyan, peue nyang na payah peubloe. Hana sapeue na lé, rot nyang na. Ya, ka keuh wajéb useuha, jak keureuja, watée na meurumpok harta, teutap geuyue bayeue keupada buet geutanyoe nyang ka meuzalim. Sabab adak ka abéh hana glah. Ha? Desya nyan hana glah. Geuyue jok, geuyue meuseudeukah. Harta nyoe meuseudeukah keu masjid, keumudian geuniet pahala keu ureuëng nyang ka peureunah tacok harta ureuëng nyan, meunyoe hana meuri lé. Meunyoe meuri, teutap wajéb meungeumbalikan keupada nyang po. Hana glah. Meunyoe teukeudi saseutôt meuri, nyan hana glah lom. Jadi, meunyoe hana meuri lé nyang barô glah, lagée tanyoe cok ata masyarakat, korupsi, nyan keuh hana taturi kan. Tapi meunyoe ata pribadi jameun keuh, ék taingat saboh, soe na nyang peureunah tapeungeut, soe nyang na peureunah tamutang hana tabayeue, hana tabayeue lé, keubah ék taingat. Ya, meunan. Inoe geuteukeudi teusurah, apabila harta nyang ijok keu geutanyoe nyan harta ureuëng laén icok lé raja, lé sultan. Ha? Na sidroe peumimpin icok harta gob, jak jok keu geutanyoe. Nyan nyang na masalah. Ya. Harta icok di ateueh jalan zalim. Na peumimpin nyang ikorupsi, lé korupsi, jak jok treuk keu geutanyoe, nyan geuteukeudi. Nyan kiban cara tataubat nyan. Peue tajak jok pulang keu raja, idrop tu. Hana tueng. Tapeugah nyoe péng jameun nyang pat kali kajok ulôn cok pasal. Ataupun tajak jok ju keu fakir miskin. Jadi, peugah inoe, daripada tajak jok keu raja pulang, untuk raja nyan pih, peumimpin nyan jak jok lom ho laén bak teumpat-teumpat zalim nyang laén, maka leubeh gét geuyue meuseudeukah keupada teumpat-teumpat umum deungon niat tanyoe beurtobat daripada harta nyang hareuem. Nyang meunan huköm agama. Ha? Ya. Ya. Ata bunoe sian. Itamong lam ata bunoe sian. Karena harta nyang ka geuwakaf lé keuluwarga keu teumpat umum nyan kon lé milék soe-soe. Ka keumbali milék keupada Allah Taala. Maka apabila tajak rampai keumbali, beurangkasoe mantong rampai. Beuh geurampai lé ureuëng jaga masjid. Beuh geurampai lé keuluwarga ureuëng wakaf. Beuh geurampai lé ureuëng laén. Nyan saban cit, nyan sama deungon lé geutanyoe ka tazalimi atau ka tapeurgunakan harta nyang hareuem. Nyan harta nyang keumbali keupada geutanyoe, nyang tameu'oh lé geutanyoe, nyan mandum hareuem. Beurangkasoe jeuet, hana meusti ahli waréh. Bék treuk ahli waréh han jeuet, tapi meunyoe nyang panitia masjid jeuet, han jeuet. Ha. Peungurus masjid jeuet. Han jeuet na. Oh, sama deungon tameu'oh lé geutanyoe, bayeue sewa. Nyang iwoe keu masjid. Nyang iwoe keupada teumpat-teumpat kebaikan. Nyang bék tajak kuasai. Oh, geumeu'oh lé ahli waréh jeuet cit. Lakée meu'oh lé ahli waréh. Keumudian teutap lagée ureuëng laén meu'oh cit. Ongkoh sewa teutap woe keupada masjid. Nyan barô hana menzalimi. Tapi meunyoe geujak cok laju nyang ongkoh meu'oh pih keudroe geucok, pih keudroe geulom keumbali geupeugah harta nenek moyang jameun, nyan ka harta hareuem. Ka geumeu'oh ngon harta hareuem. Walau hana soe tham keudeh. Hai peue tatham ma ka geucok pulang. Hana soe tham, tapi seucara tidak langsung nyan ata ureuëng ramé, nyan ata masjid. Meunan. Jadi barangkasoe mantong ya, beuh keuluwarga ureuëng wakaf, beuh panitia masjid, ureuëng jaga tanoh wakaf, atau kon panitia ureuëng jaga tanoh wakaf, beuh ureuëng laén. Nyan teutap harta nyang geuhasil nyan itamong dalam harta nyang hareuem. Maka bahaya that jih harta hareuem nyan, walau keudeh si senti tanoh. Ha? Walau keudeh harta jih nyan hanya sigoe meu-ueh, tapi adak sigoe meu-ueh nyan, ya, ngon ata nyan ka tabloe rumah, peurabot rumoh teuh, ngon ata nyan ka tabloe pakaian, ngon ata nyan ka tajok keu aneuëk teuh, nyan mandum memberi beukah nyan. Ka tabloe teumpat duek preh jamé. Nyan adalah hana deuh tadeungoe keu nyoe hareuem, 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 hareuem. Hana tadeungoe deh bak jé, meunyoe jadeh imusu payah taplueng that. Tateubiet tanyoe keudè, iteuôt lé bajée, hareuem. Iteuôt lé jakrong, hareuem. Teuh honda imusu ilikot bak knalpot, hareuem ikôt. Alah, hana teupeu watée nyan. Maka jih hana tasadari. Tajok keu aneuëk meunan cit, lam pruet aneuëk di musu hareuem. Jadi brat ata nyan. Nyang menyangkut dengan masalah harta manusia nyan brat tentang kehidupan. Inoe keuh geuyue geutanyoe untuk bersabar daripada harta ureuëng laén. Ya, walaupun lagée lôn peugah-peugah nyang ka u likot, memang watée tapakék mangat, watée tapajoh mangat ata gob, hana payah mita sabab. Hana hék tamita, meunyoe ata droe teuh keuh hék tamita. Tapi meunyoe ata gob keuh hana hék teuh, tinggai cok mantong. Hék cok agai. Memang mangat ata nyan. Tapi efek jih rayeuk. Lagée nyang ka lôn peugah baroe kon, lagée ureuëng pajoh sie kaméng darah tinggi, teupajoh mangat. Tapi lheueh nyan meulungkop, stroke, meuthon-thon stroke. Nyoe meunan cit tanyoe teungoh. Lheueh tapajoh harta gobnyan, mangat lé siat dang-dang maté teuh. Watée ka maté, ka stroke jih meuthon-thon. Ata nyan, nyan efek daripada harta nyang hareuem. Nyoe keuh geuyue hindari tanyoe. Nah, nyang geuwakaf lagée nyan awai, nyang peurtama, nyang lheueh geuwakaf, keumudian geusambong lom sapai wakaf nyan, miseu cuntoh tanoh blang, jimu'oh sampai aneuk, li aneuk cuco. Sehingga deungon gara-gara nyan, li aneuk cuco bunoe nyang harta nyan ka meuminah hak dari nèk ureueng nyan ka jeuet keu ata meuseujid, sehingga na lah saboh timbul peunguasaan di sinan. Ya. Timbul peunguasaan seakan-akan soe-soe nyang peureulèe tanoh wakaf nyan payah na wakaf lôn awai meunan phon. Nyan ka. Nyan ka. Nah, nyan seperti na ureueng kadang-kadang, ureueng gasien kadang-kadang. Hana teumpat geumeunyoe. Jalan-jalan saboh-saboh nyang teumpat ureueng geumeunyoe nyan lakèe-lakèe kana lé panitia meuseujid bunoe. Gobnyan han trok geucampur tangan teuntang minah-peuminah nyang na, ya, untuk nyan. Nyan pakriban teuntang hal nyan? Ya, peureulée lôn teupeue lé bahwa wakaf nyoe adalah kebaikan. Sehingga dalam undang-undang wakaf jeuet nyan, kiban nyang geusyarat lé ureuëng wakaf. Nyoe lôn wakaf tanoh keu meunasah, tapi deungon syarat jih bahwa dimeu'ue tanoh nyoe lé aneuk cucoe-cucoe. Nyan lé panitia masjid wajéb geuikuti, katanya. Cuman arti tanoh geuwakaf keu meunasah peue arti jih? Arti jih hasil jih. Hasil daripada ongkoh sewa meu'ue lé aneuk cucoe gobnyan keumbali keupada meunasah. Nyan lé panitia hanjeuet geujak cok. Tanoh nyan geujak jok keu ureuëng laén. Nyan nyoe payah mat lé saboh. Jadi, meunyoe memang na geusyarat lé wakaf, lé si wakif, nyan syarat gobnyan geuikuti, katanya. Sabab meuhana geuwakaf pih jeuet. Ulôn geuwakaf na lom geusyarat. Nyang hanjeuet lheueh geuwakaf keu meunasah, tapi milék aneuk gobnyan nyoe hanjeuet. Milék teutap hana milék lé, cuman na hak bagi gobnyan untuk geumeu'ue seulama ék geumeu'ue. Nah, nyan tanyoe panitia, tanyoe nyang jaga harta wakaf wajéb tapeuikot syarat lagée ditentukan lé aneuk ureuëng meu'ue nyan pih payah geujak bi sewa keu meunasah, bék kapeugah nyoe ka takeuneuk kamoe nyoe. Jadi, mandua geubi hak. Jadi, lé aneuk cucoe silakan meu'ue laju, kemudian teutap sewa wajéb boh meunasah. Jadi, nyan lagée nyan undang-undang agama. Meunyoe kon lagée nyan, berarti nyan menyalahi daripada undang-undang agama. Nyang meunan maksud jih jeuet. Ha. Nyan untuk administrasi negara mantong. Secara agama, asai ka geukheun lafai ka sah wakaf. Walau inoe ka ilakée toh surat wakaf peuninah. Kemudian, miseu contoh deungon blang. Kadang-kadang na saboh-saboh thon, kadang meunurot-nurot watée, kadang-kadang hanjeuet raseuki. Ya. Deungon gara-gara hanjeuet raseuki, hana meutuboh sewa. Watée ka meukali baki, meukali baki, ka na meulhée goe ka geuhon. Ya. Óh ban ka geuhon nyan, han ék lé bayeue, ban han ék lé bayeue, geujak lakée meu'ah, meunyoe bak meuseujid bak ureuëng keulola meuseujid, meunyoe meunasah bak ureuëng keulola meunasah. Keumudian oleh pengelola meuseujid atau pengelola meunasah geumusyawarah teuntang nyangkot deungon nyang ka meunggah nyoe. Geucok sikap geupeumeu'ah ata nyang jadi panitia nyan. Nyan ka meu'ah. Hanjeuet. Ata umum hanjeuet meu'ah. Cuman meunyoe ureuëng nyang han ék bayeue, jeuet keu utang. Ha, seumeu udeb nyan jeuet keu utang. Nyang na péng bayeue, kon geuyue paksa geuyue cok sit. Teutap nyang namanya hana. Ata umum hanjeuet tapeumeu'ah lé geutanyoe. Sabab nyan kon milék geutanyoe. Jadi nyang jeuet tapeumeu'ah ata milék pribadi. Ha, nyang maksud jih berarti, oh, ka han ék bayeue, agama mandua ho geudong, dong tingoh. Jadi geupaksa gobnyan untuk bayeue hana sit. Ka keuh janjang na harta treuk bayeue karena nyang ongkoh sewa. Ha. Ha. Ha, hanjeuet peumeu'ah. Watée na pih, jan nyang na singoh huköm bayeue utang. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, dan yang dipilih itu bahwasanya apabila diketahui daripada adat sultan itu bahwa tiada ia mengembalikan akan harta yang haram itu kepada orang yang mempunyai akan dia, maka mensedekahkan dengan dia, padahal diniatkan sedekah itu daripada orang yang mempunyai dia, maka yaitu terlebih baik bagi orang yang mempunyai harta itu daripada bahwa dikembalikan kepada sultan itu. Jika ada bagi harta itu orang yang mempunyai yang tertentu, dan jika tiada ada bagi harta itu orang yang mempunyai akan dia yang tertentu, maka yaitu dinamakan akan dia harta dha'i'. Maka adalah harta itu jadi hak bagi segala orang yang muslim. Dan harta pada masalah ini nyata apabila jatuh harta itu pada tangan seseorang itu daripada pusaka dan tiada dikasatnya ia dengan mengambil harta daripada sultan, maka karena bahwasanya adalah yang demikian itu menyerupai dengan luqtah, yakni adalah harta daripada sultan itu yang tiada diketahui akan orang yang mempunyai akan dia itu menyerupai ia akan harta yang didapat di jalan, takrif luqtah, ya, yang putus asa daripada mengetahui akan orang yang mempunyai ia akan dia. Karena harus bagi orang yang demikian itu bahwa mensedekahkan dengan dia diniatkan sedekah itu daripada orang yang mempunyai akan dia, dan tetapi harus pula bagi orang yang mendapat akan dia itu bahwa menilik akan dia pada masalah luqtah. Dan jikalau ada orang yang mendapat akan dia itu kaya sekalipun, dan pada masalah harta daripada sultan ini harus disedekahkan dan tiada harus dimiliki, melainkan jika ia fakir. Jadi, ata bunoe nyan tanyoe na harta ijok lé raja, sedangkan raja nyan péng korupsi. Nah, meunyoe péng korupsi, péng umum. Meunyoe taneuk pulang, hana tatuho pulang lé, nyan itamong dalam malun dha'i. Ya, nyan harus tasedekahkan kepada tempat-tempat umum. Hanjeuet cok keudroe, walaupun huköm saban lagée huköm luqtah, tapi teutap hanjeuet cok keudroe. Meunyoe tarumpok barang bak jalan ideh na huköm tertentu, termasuk jeuet tamallok keudroe, jeuet tamiliki, tapi meunyoe harta sultan nyoe hanjeuet. Kecuali memang geutanyoe ureuëng fakir. Tanyoe ureuëng fakir, hana bi-bi péng lé sultan. Ijok teuk péng rot nan. Ata gob ijok, ka keuh jeuet teurimong. Nah, karena adak tajok pulang pih geuyue keumbalikan keupada ureuëng fakir miskin. Lagée ureuëng seumeubeuet, hana geujok-jok sapeue lé sultan. Ha? Sigoe-goe na teuk geujok. Ka keuh jeuet teurimong. Karena tanyoe nyoe merupakan ureuëng fakir. Atau geujok keu pesantren, hana bantuan laén keu pesantren. Tempat umum sih hana peue. Meuharta hareuem mantong bunoe ya jok untuk dibangun tempat umum, hukumnya boleh. Tiga treuk hana gadoh. Ci sambong, ci sambong nyang hana gadoh. Pat tinggai? Oh, ya, hana tinggai bang. Ya. Tabayeue. Ya, ya. Jeuet. Jadi, apabila na barang-barang nyang ka tinggai, kiban meunyoe tapeuduek inan brok, bu meusaboh bungkôh ju. Meunyoe tapreh sampoe leuhô, brok, sayang. Ka keuh jeuet nyan, tamilék lé geutanyoe. Bahkan kira-kira ata nyan ka geuingat rat. Meunyoe bu beungoh nyang ka hana meuho lé, seupôt hana tinggai lé. Nyan ka jeuet tacok lé geutanyoe. Tapi deungon kasat, apabila troh po jak ata nyang treuk, tabayeue jeuet. Takasat lé geutanyoe tapajoh nyan deungon catatan apabila troh po, tabayeue. Ka jeuet. Inan mantong ka jeuet meunyoe barang-barang reundah, meunyoe barang-barang nyang meuhai treuk barô payah kheun tamallaktu. Ha, meunyoe lagée méuh tu, nyan payah jak takrif ilée. Payah peugah pengumuman ureuëng meunyoe méuh nyan padum buleuen barô gadôh, sithon barô hana tinggai lé. Ka keuh payah peugah pengumuman lé sithon barô jeuet tamiliki lé geutanyoe. Bék dua uroe tatanyong tacok aju, hanjeuet. Gohlom nyan tatakrif ilée. Meunyoe ideh lam kitab geupeugah payah takrif seulama 2 thon. 2 thon ka tapeugah pengumuman tapi hana troh-troh nyan. Ya. Ulôn meuteue hidayah inoe, 2 thon pasti na geujak sigoe treuk kan. Ha. Ka keuh, ka hana troh sit ka 2 thon ka tatanyong-tanyong hana soe tatupo méuh nyan, nyan barô jeuet takheun tamallaktu. Berarti barang nyan ka tamiliki lé geutanyoe deungon catatan treuk meunyoe troh po tabayeue. Nyan barô jeuet méuh nyan tapeubloe, tabloe barang kapeue. Seulama gohlom troh 2 thon han jeuet lé. Payah tanyong-tanyong sabe. Nyan tanyoe cok barang gob. Keucuali meunoe barang-barang nyang ringan. Boh kayèe, boh limong, meuseuet dua boh inan. Nyan dua uroe. Seupôt ka jeuet tapajoh tanyoe ju. Karena ureueng hana teuingat ilée na boh limong rheueh meunoe seupôt dua boh. I'rad geukheun lam kitab. Ya. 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 Han jeuet. Karena kasat ureueng jok untuk geupeurgunakan keu kanji keu ureueng ramé. Han jeuet cok milék pribadi, hareuem huköm jih. Oh. Oke, hareuem pajoh dagoe. Ya, ya. Hareuem. Jeuet geucok nyang dub nyang geubri lé ureueng, sabab puwoe ata gobnyan na dua. Na watèe geupuwoe nyan sika ikheun lé ureueng po, nyan neucok keudroe 2 juta. Nyoe meunyo hana ikheun sapeue, berarti man 10 juta, idéh ureueng koh mé, han jeuet korting, han jeuet ya peue kheun nyan, ya peue istilah inoe. Ya pajoh fi na. Ha, han jeuet. Ha, ya. Ya. Ha. Hareuem pajoh. Hareuem pajoh péng nyan. Berarti lé ureueng cok nyan, nyan meuikat ngon sidroe ureueng man. Meuikat ngon sidroe ureueng. Lé ureueng nyang cok nyan sama dengan payah lakèe meu'ah. Tapi meunyo ata nyan memang ka geumeuseudeukah keu umum, ya, seulama gohlom troh bak ata nyan bak teumpat umum, ka geupajoh ata umum, ya. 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 Payah keubah, janji nyang geugisa, payah jok beutôi. Ureueng hana turi lé. Ka keuh jak jok bak teumpat meulasah, teumpat umum. Jeuet. Ya, meunyoe meupo, payah jak jok. Ya, meunyoe hana meuri, jeuet jok bak teumpat umum. Tapi keubah ilèe seulama padum uroe. Ataupun jeuet cit tajok bak teumpat umum, meunyoe troh jok péng laén tanyoe, jeuet cit. Bèk meuikat-ikat deungon harta ureueng laén, bèk meujampu-jampu ngon harta geutanyoe. Hana mampu. Jeuet. Ureueng nyang mita seudeukah bak geutanyoe tajok nyan pih jeuet cit. Tajok até keu fakir miskin. Ya. Ya. Takeubah ilèe, tatanyong-tanyong meusibuleuen. Ha? Meunyoe barang nyan barang nyang mungken takeubah. Watèe ka hana lé, nyang leubeh gèt bèk tacok tanyoe. Tapi tacok tanyoe ka jeuet nyan, tamallaktu. Cuman nyang leubeh gèt jak jok ju keu ureueng nyang umum, keu teumpat umum na aneuk-aneuk yatim, keu barangkasoe taniet beutroh pahala keu ureueng po. Jeuet. Tapi takasan tu meunyoe na troh ureueng po asli tajok péng laén idéh. Péng laén. Karena barô lhèe uroe. Hah? Meunurot kadar harga jih padum. Kira-kira ureueng meuseu 20 ribèe, 2 uroe sah hana teuingat lé. Nyang keu lam jangka 2 uroe nyan jeuet. Nyang ka jeuet calon lam masjid. Tateukeudi bak tanyoe, mam nyang meusimayang, sama 2 buleuen tateuingat tu. Nyang keubah lé 2 buleuen. Ka. Silakan. Hana lé su. Asai nyang penting sebaik mungkin tanyoe tajaga daripada harta ureueng laén. Ha, itu salah biasa uma ka meutamah rezeki nyoe. Laba bak tôb keudè. Nah, inan tanyoe. Ka laba tôb, ka laba, nyan cobaan tanyoe, peue tacok ju peue ha. Ladôm sikareuet taeu, hana karu-karu, paih that takheun, siat treuk ka geuteubiet. Nah, inan mai tanyoe. Rot that hawa teuh keu péng ureueng laén. Ata droe teuh ka taböh-böh keudroe teuh, tajak keunoe, miyueb moto padum, tajak böh laén lom. Ata gob nyang bacut nyan cukôp hawa, nyan keuh nyang peungeuet lé syaitan nyan. Ha. Ha, jok keu fakir miskin. Jeuet cok keudroe. Jeuet keudroe. Tapi dengan catatan, kheun tiga watée nyan ka lôn milék lé, kemudian baru tapakai. Dengan catatan watée troh po payah pulang. Beuna kasat lagée nyan. Wajéb kasat. Bék, nyan berarti meunyo hana kasat, nyan ka reuncana cok dagoe. Biôh, kai kan bak até mé nyan. Nyan na kasat watée troh po cok pulang, berarti cok nyan ka reuncana cok dagoe. Reuncana peulihara bék sampai barang nyang ka na nyan sia-sia. Tapi meunyo nyoe tacok, alhamdulillah that. Nyan berarti reuncana cok dagoe. Biôh ka até, walaupun bak gob hana deuh nyan beda dua macam nyan. Tapi até geutanyoe bisa membeda-bedakan. Ya. Tanggong jaweueb tanyoe. Ya. Karena takubah hana gét. Nyan takubah gét, hana gadôh kan? Kecuali takubah bak teumpat gét gadôh, nyan hana tanggong jaweueb tanyoe. Man takubah inan lam kaca. Nyan tanggong jaweueb tanyoe. Tapi meunyo takubah lam suet gadôh, nyan hana tanggong jaweueb tanyoe. Ya. Bék, nyan tanggong jaweueb tanyoe cit. Asai ka lheueh tacok tatiek bak saát lom, gadôh payah bayeue tanyoe. Ah, hana tamat jeuet. Jeuet. Ha, hana wajéb mat. Adak ka taeu ka geuh, peutunyok guru laén mantong. Nyoe kira-kira tanyoe han ék tajaga tagoe. Tapi pahala hana. Meunoe watée ka tacok tapeulihara geuh nyan, nyan geubi pahala sunat. Sunat lé geutanyoe tapeulihara harta ureueng laén. Han. Karena tacok nyan tacok untuk taseulamatkan. Takkan bék tapeuleumah bak ureueng nyang pajoh. Tapeuleumah bak ureueng nyang gét, leubeh gét geujaga daripada geutanyoe. Ya. Ya. Ka geuh nyan, nyan takira-kira tanyoe leubeh teupeulihara tacok, ka geuh payah cok tanyoe. Pokok jih bék sia-sia. Allah. Macam. Payah tapeubeuet awak terminal lé lagée nyoe. Ha? Ureueng-ureueng nyang biasa cok harta. Kan lôn peugah, tanyoe mangat that meunyo bak pajoh harta ureueng laén walaupun dit, harta droe nyang le nyan teuböh-böh keudroe hana teuingat. Han. Tanyoe, keu tanyoe lagée nyan. Tanyoe watée rhot péng beurangkapat, nyan seudeukah laju. Jeuet, nyan gét that lom. Gét that lom. Bahkan bék meuateueng nyan pi blang-blang itu jeuet. Nyan ka leubeh gét lom. Ya, jeuet. Cit meunan. Nyan ka leubeh gét lom keu amalan nyang uroe akhirat. Jeuet. Walaupun gobnyan hana geuteupeue, tapi gobnyan teutap buet agak-agak hareuem, tapi gobnyan hana desya lé. Tanyoe si meunan geuyue sikap, na rhot péng teubacut, bèk tapeuhareuem keu ureueng. Ka keuh péng nyang rhot nyoe ju jeuet soe nyang teurimong ka keuh lôn seudeukah. Adapun nyang keudua leubeh gèt lom ureueng mutang. Na peue tatunggè utang sabé hana glah-glah. Nyang na habéh watèe geutanyoe, habéh watèe gobnyan. Tanyoe lom tiep malam beungéh teuh keu gobnyan, taingat keu utang keu gobnyan. Bèk ngon seudeukah ju, ka keuh utang bak nyang na bak gobnyan ka lôn seudeukah ju. Kana pahala teuh. Gobnyan pih ka glah geuh pih. Tanyoe pih hana that lé pike-pike lom. Watèe ka lakèe sigoe treuk kan harôh tabi lé kah? Nyan cit lagèe nyan sikap geutanyoe. Sabab na tatunggè pih habéh watèe mantong. Talakèe lé, geujok lé bacut. Nyan singoh ka beungéh lé tanyoe. Jadi, peunyakét gara-gara beungéh timbul peunyakét dum nyan hana teuingat lé tanyoe nyang habéh péng tu leubeh le daripada utang nyan. Ban ka tameuseudeukah, hana lé beungéh lam até, langsong bak-bak taéh nyaman leumbue-leumbue pih nyan meunyoe di, nyan le teuingat lé. Dosa. Tanyoe ureueng nyang tamutang péng bak gob, ka troh watèe bayeue utang, hana tabayeue péng teuna nyan dosa setiap hari. Matlul ghani zulmun, kheun lé Nabi. Ureueng kaya nyang ék bayeue utang gob geutunda-tunda bayeue utang nyan zalim. Berarti tiep uroe, nyang uroe nyoe ka troh watèe bayeue utang, péng na hana tabayeue, nyan zalim geutanyoe. Dosa. Neukira keudroe tiep-tiep uroe nyan dosa nyan. 10 thon ka utang gob hana tabayeue, 10 thon dosa teuh. Zulmun, zalim. Berarti ibarat tanyoe teungoh tazalimi ureueng laén. Ha, makanya utang nyoe brat dalam agama. Sehingga watèe tingeut geutanyoe geutuléh utang, tuléh utang. Kadang-kadang watèe taéh meulanyah jaga lé singoh beungoh. Maka tuléh mangat jiteupeue lé aneuk-aneuk teuh singoh. Karena ureueng nyang ka meuninggal nyoe han troh-troh nyawöng keudéh u langét, meunyoe mantong na utang walau dit that utang. Nyang keusoe keu ureueng nyang ék bayeue. Meunyoe keu ureueng nyang hana ék bayeue, geupeumeu'ah. Wajéb geubayeue jan-jan nyang ék. Tanyoe nyang putang han jeuet paksa pih. Lheueh taputang péng keu gasien 1 juta, hana mampu bayeue lé ka gasien geuh. Nyan han jeuet lakèe sabé, desya tanyoe talakèe sabé. Hana jeuet. Peue cit geuyue preh pajan kaya, barô tajak lakèe. Nyan ban undang-undang agama. Geupeumeu'ah, meunyoe ureueng nyang han ék lé bayeue. Tapi meunyoe ureueng nyang ék bayeue hana geubayeue, nyan zulmun. Matlul ghani zulmun. Jadi desya sabé. Jadi kan ka mangat bak tamutang-utang péng bak ureueng kan, watèe ka na péng ngon bayeue hana tatamah modal lom. Ka na péng ngon bayeue tamah modal lom. Lé ureueng jih ka teusakiti ju. Sabab inoe tika meunan, maka jih inoe ureueng ipeugöt riba. Gara-gara tanyoe nyang mutang nyoe hana jujur. Ipeugöt riba lé ureueng. Nyoe barô jeuet mutang péng bak lôn, bayeue 1,5 juta. Nyoe mutang 1 juta, bayeue 1,5 juta. Nyang ka brat lom mandua riba. Pakon hana jujur, padahai meunyoe undang-undang agama, asai ka na péng, bayeue ata nyan. Jadi deungon ka tabayeue ata nyan hana huköm. Ya. Nyoe utang ngon Cina. Kadang-kadang na utang Cina, kadang nyoe, kadang bak, kadang tinggai Lakèe meu'ah. Telepon. Telepon. Telepon adak ngon Cina wajéb. Beuteupeue lé tanyoe péng Cina nyan wajéb bayeue cit. Transaksi ngon ureueng kafé wajéb, bèk tapike nyoe ata kafé, peue meusalah hana, hanjeuet. Ha. Jadi, meunyoe na ata nyang tinggai-tinggai, nyan na dua kemungkinan. Meunyoe biasa ata nyang dit nyan tinggai peumeu'ah, ka mada. Tapi nyang watèe meurumpok tetap sampaikan ata nyan. Ya, na meuri ureueng. Meunyo hana meuri nyang keuh, cok péng nyan pisahkan péng, kemudian jak jok kepada tempat umum niat pahala. Teutap meunan nyan, huköm jih teutap meunan. Sabab péng gob nyang rhot bagi geutanyoe seulama tuwoe teuh hana desya buet. Tapi péng nyan watée ka teuingat teutap péng ureueng laén, hana jeuet pajoh idéh. Nan cara jih. Teutap pisahkan. Na péng gob ka rhot tajang péng geutanyoe, ka meujampu-jampu inan. Pisahkan. Sidroe ureueng meuninggai nyang tinggai utang, meunyoe memang han mampu bayeue atau udép, Man, rata-rata ureueng meuninggai. Ketika apabila na utang nyang khusus, apabila utang nyang rayeuk, geuyue ganti ahli waréh. Nyan bak meuninggai. Watée ka peugah geuyue ganti bak ahli waréh, seakan-akan utang nyang na bak ureueng meuninggai nyan gohlom jak, gohlom geumeu'ah. Cuma akibat nyang keubiet. Nyang keuh, meunyoe na tanoh lé hanjeuet bagi pusaka, nak ba. Jok keu utang nyan ilée. Nyang keuh nyan nyang geusampaikan dekati ahli waris. Jadi geuutamakan utang ilée. Dub tinggai harta lheueh utang ngon Allah Taala, na zakeuet, na haji kan, nyang tinggai nyan baru taweuek keu pusaka. Jadi nyang keuh nyan dekati ahli waris ilée, sabab nyang ma pusaka ahli waris. Bék bagi ju keu nyan. Maka geuyue treuk jak dekati ahli waris. Dan ahli waris nyoe apabila memang hana keubah harta, hana wajéb. Hana wajéb geubayeue. Jadi hanjeuet lé dia lakée utang bak ahli waris. Cuman sunat lé ahli waris untuk geupeuglah ureueng chik geuh. Geubayeue utang ureueng chik bék meuikat. Kadang-kadang ureueng chik mampu jameun pih han geubayeue. Jadi bék meuikat sampai lam kuburan, maka tanyoe aneuk ka keuwajiban hana. Sabab hana keubah harta. Cuman kasih sayang tanyoe aneuk keu ureueng chik, bék meukara ureueng chik, maka talepaskan nyan. Nyan meunan. Takot, tetapi meunyoe jameun kon hai geubayeue hana peue. Nah, meunan. Memang ka gét that nyang geuatô lam agama untuk bék merugikan mandua blah boh pihak. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, "Mas'alatun, idza hasala fi yadihi malun la malika lahu, wa jawwazna lahu an ya'khudha qadra hajatihi li faqrihi, fa fi hajatihi nadhrun, dzakarnahu fi kitabil asrariz zakat. Faqad qala qaumun bi akhdhi qarari kifayati sanatin li nafsihi wa iyalihi, wa in qadura ala syira'i dai'atin aw tijaratin yaktasibu biha li iyalihi fa'ala. Wa hadza makhtarahul Mahasibi rahimahullahu ta'ala. Walakinnahu qala al-aula an yatasaddaqa bil kulli in wujida min nafsihi quwwatut tawakkul wa yantadhiru lutfallahi ta'ala fil halal." Artinya, apabila hasil di dalam tangan seseorang harta yang tiada ada orang yang mempunyai baginya, dan kami haruskan baginya bahwa mengambil akan harta itu sekedar hajatnya, karena fakirnya, maka di dalam kadar hajatnya itu na nadhar. Kami sebutkan akan dia pada kitab Asrar Zakat. Maka sesungguhnya telah berkata setengah kaum, harus ia mengambil sekedar mencukupi setahun bagi dirinya dan bagi ahlinya, dan jikalau kuasa ia atas membeli dengan harta itu akan sesuatu yang dapat diambil sewanya atau diambilnya harta itu sekadar modal berniaga, supaya berusaha perniagaannya dengan dia bagi ahlinya, maka memperbuat dengan dia. Dan inilah yang dipilih akan dia oleh Mahasibi rahimahullahu ta'ala. Jadi, apabila inoe ka na harta sajan geutanyoe nyang hana lé peumilék, dan mita po hana lé, hana teumpat mita. Harta kon harta tacok bak sidroe-droe ureuëng po, ho-ho lé tajak kadang, ataupun soe-soe lé jok harta keu geutanyoe, sehingga untuk taseutôt po, harta nyan hana lé peumilék, kiban cara tanyan. Nyan meunyoe geutanyoe gasien, ka jeuet cok jok keu geutanyoe, dub na kadar nyang tacok, dub kadar tapajoh sithon. Dub na kira-kira habéh sithon nyan. Tapi keuwajiban nyoe, bék dub meuseunang-seunang. Dub na kira-kira sithon keubutuhan tanyoe dan keluarga. Harta dha'i' kheun. Lagée harta tanyoe rumpok lam tsunami, ya. Harta geutanyoe rumpok bak laôt dan sebagainya. Nyan ka taneuk mita po hana meupat lé kah? Ya, nyan ka geucok jok keu geutanyoe, 'et kadar jeuet tapajoh sithon. Leubeh bak nyan seudeukah keu ureuëng laén lom, bék geutanyoe mandum. Ha, jok keu teumpat umum jeuet cit. Meunoe teuma keudi tajok keu teumpat umum jeuet cit. Nyoe teukeudi geutanyoe ureuëng gasien, maka jeuet tapakek keu geutanyoe kadar sithon. Kadar sithon, keupeurluan sithon lah. Kadar keupeurluan sithon untuk geutanyoe dan untuk keuluwarga. Kira-kira padum siuroe abéh péng, 100 ribée. Kira aju sithon nyan padum dalam jangka sithon. Jeuet pakek. Pulang keu umum. Harta dha'i' kira. Nyan lagée nyan nyang gét. Bahkan tetapi ia berkata, kaul bermula yang terlebih aula itu bahwa disedekahkan dengan sekalian harta itu, jika diperolehnya daripada dirinya itu kekuatan tawakal dan menanti ia akan anugerah Allah Ta'ala dengan rezeki di dalam yang halal. Maka jikalau tiada kuasa ia tawakal, maka harus baginya membeli akan sesuatu daripada harta itu, supaya dapat disewakan yang mencukupi rezekinya, atau diambilnya akan harta itu sekedar modal yang mencukupi akan belanjanya dan belanja ahlinya, manakala dapat ia yang halal yang lain daripada harta itu, maka memakan ia akan yang halal itu, dan mensedekahkan ia akan harta itu, dan manakala habis harta yang halal itu, maka kembali kepada harta yang demikian itu. Demikianlah yang diperbuat pada tiap-tiap hari, atau yang diperbuatnya akan harta itu hutang, manakala dapat ia akan yang halal yang lain daripada harta itu, niscaya dibayarnya, yakni disedekahkannya akan sekedar daripada harta yang dibayarkan itu kepada orang fakir. Jadi, ata meunoe nyan na harta nyang ka rhot lam jaroe geutanyoe, tapi hana meusoe po. Ha, nyan jeuet lé geutanyoe tamiliki ju harta nyan, tapi kadar seb keupeurluan sithon geutanyoe na. Bahkan nyang leubeh gét geupeugah jeuet cit tabloe, tapeugét harta nyan keu modal, tabloe keudè atau tabloe tanoh, keumudian tameu-ueh bak tanoh nyan, tapajoh hasé jih singoh. Apabila ka seb harta nyan nyang tapajoh nyan, tanoh nyan singoh takeumbali lom keupada umum atau keu ureuëng nyang tameuseudeukah, keu ureuëng fakir nyang laén. Nyoe bék salah, hana meusoe po. Nyang meusoe. Ha? Ya. Ya. Anjir, hareuem, man. Ya. Ata umum, ata neugara leubeh bahaya lom. Teutap hanjeuet tamilék lé geutanyoe. Ya. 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 Han sa. Meunyoe watée phon lé geutanyoe keureuja, watée diangkat keureuja ngon geutanyoe cit, ka dub nan gaji, dub nan makan. Ka, beda kalau lebih. Ka, kan? Jadi, meunyoe watée taakad nyan dubnan makan, dubnan gaji. Apabila inoe gaji nyang pokok, nyang janji nyan hana ijok, nyan baru. Berarti kan kai mutang tanyoe jih. Ya kan? Kai mutang ngon geutanyoe. Nyan jeuet dalam agama geuyue cok harta jih dub kadar gaji geutanyoe. Peue nyang na? Na ban moto jeuet, tapi bloe ban, tapi bék leubeh. Bék leubeh. Bék leubeh. Cuman ideh geupeugah nyang gét ilée geuyue cok in harta nyang catah geutanyoe. Peue atra catah geutanyoe meunoe? Péng. Di péng nyang tacok. Meunyoe hana mungken rot péng, sulit bacut, nyang mudah rot ban moto. Ka jeuet cok ban moto. Tapi kerja bak gob kan, bukan standar UMP kerja. Ya. Kadang diberi gaji di bawahnya. Tapi perjanjian? Perjanjian kan lagée sebenarnya mesti lagée kita-kita lain kan, karena perjanjian dengan pemerintah. Awaknyan di kerja ureueng standar UMP. Ka. Ijok péng iyue nyan. Ijok péng lé perusahaan nyan iyue nyan. Ya. Meunyoe perusahaan nyan nyang jok iyue nyan, nyan jeuet tacok ata perusahaan. Tapi meunyoe perusahaan nyan direktur jih ijok sempurna, tapi ureueng nyang mé geutanyoe nyan nyang hana, nyan tanyoe utang tanyoe ngon ureueng nyan, hana cok ata perusahaan, cok ata gobnyan. Bèk muphom dah maksud lôn? Maksud direktur jih watée ijok péng sesuai lagée janji bunoe di ateueh kadar. Jih keunan janji jih kan, nyoe sibuleuen sekian, makan sekian. Sibuleuen sekian, makan sekian. Nyan meunyoe ijok di bawah nyan lé direktur, jeuet lé geutanyoe cok peue-peue nyang na bak ata milék ata direktur nyan. Tapi meunyoe ikoh nyan dikoh lé keupala tukang, nyan tanyoe meurusan ngon keupala tukang. Hanjeuet tacok ata pabrik meunoe. Nyan keuh nyan. Berarti ata keupala tukang nyan na keubah honda, cok ju lé tanyoe ban siblah. Sabab bukon ban honda nyan milék geutanyoe. Kadang-kadang kan pihak-pihak ureueng bos nyoe kadang-kadang galak-galak nyan. Sementara nyang di pemerintah nyoe keuneuk surat-surat bahwa dumnoe gaji ureueng, dumnoe beda gaji juga, kadang berapa beda. Walaupun peraturan pemerintah nyan, tapi meunyoe direktur nyan nyang po nyan, nyan meunurot perjanjian geutanyoe. Miseu standar buruh sekian. Tapi lé geutanyoe watée geupeugah perjanjian sekian, nyan hanjeuet cok leubeh. Tanyoe berarti meunyoe hana siap, tatem, meunyoe hana siap, han. Artinya nyang lôn peugah bunoe surah jih jeuet dafar lam kitab, artinya lé geutanyoe lam perjanjian sekian, tapi watée ijok di bawah standar pemerintah, standar lam perjanjian. Nyoe bèk salah-salah nyoe. Meunyoe nyang koh nyang keupala tukang, hanjeuet cok ata pabrik. Desya tu. Ata tukang, soe nyang koh péng nyoe. Meunyoe nyang koh nyan pabrik, nyan baru jeuet tacok ata pabrik nyan. Ladôm nyoe ka salah nyang keu nyan. Jadi lam agama nyoe hana menzalimi, na jalur. Bahkan geuyue lakée ilée. Bahkan meunyoe peue icok ata geutanyoe meunoe péng, meunyoe na péng geuyue cok rot péng ilée. Oh, péng nyan ipasoe lam suet nyan. Jeuet phok suet nyan, taphok kira-kira bèk brat that rugoe ilée. Troh tingkat nyan geuamanahkan dalam agama. Karena pakon? Nyan tujuan tacok péng nyan, kon tacok péng nyan, peue cit cok péng milék geutanyoe. Ha, meunan. Sistem kerja jih lembur. Lembur nyang tanyoe kerja 200 jam. Awaknyan dari phon tanyoe kerja, peugah dulu nyang bayeue 100, kerja leubeh hom. Hanya diyue kerja. Tapi bayeue hana, tetap 100 jam. Dipaksa habéh. Ha, kerja berarti tanyoe mungkin bantu 100 jam, mungkin tetap payah lanjut. Bayeue tetap. Ya. Ha, hareuem. Karena tanyoe na ujrah nyan. Padum kira-kira tambah nyan, padum treuk payah, nyang seupatot jih payah itamah péng keu tanyoe. Kecuali relawan. Meunyoe paksa, meunyoe ureueng relawan nyan hanjeuet lakée gaji. Meunyoe ureueng paksa jeuet lakée gaji. Nah. Kiban? Nyan jilakée. Pih standar perjanjian lah. Perjanjian di ateueh materai. Relawan. Kait nyoe pih gura, watée leubeh nyan takira, watée seungab-seungab 100 jeuem meunoe hana takira. Mandua kira. Hai lagée ureuëng peugawai nyoe tu. Watée peugah lembur lheueh-lheueh asai kira, nyang beungoh meunoe sika uroe nyan ka teulat keujak hana kira. Inan pih salah cit nyoe. Ka tapeugah salah peumeurintah nyang gura cit. Jadi meunyoe na mandua. Bayeue siuroe, tapi meunyoe bayeue saba lah. Inan dia.